Tes satu. Kamu udah lancar belum kira? Kenapa beda ya? Yang punya nama tulang beda begitu ya? Ya, kita juga. Ya. Ini dulu ya. Tes, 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 tes. Inang gabe, inang. Tes, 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 tes. Di bagasan las ni roha hita nuaeng marpungu di bagas joro on. Dia do na mangonjar rohamu marpungu? Aha do na hinirim ni rohamu sian punguan na badia on? Ia haroronami tu bagas gareja on, haroan na uli do jala parpunguan las ni roha, huhut naeng mangido sian Tuhan Jahowa pardenggan parhorasan. Sai tubu mangolu-ngolu ditumpak Amanta Debata. Molo i do sintuhu ni haroromuna mangido panggabean parhorasan sian Amanta Debata, sai sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hita saluhutna. Laos paboa hamu ma angkup ni na uli, angkup ni na denggan di loloan na marhabadiaon on. I ma tutu amang inang parhaladonami, masihol rohanami naeng pajumpang dohot Debata silehon asi-asi dohot las ni roha di saluhut hajolmaon i. Asa hubege hami barita na uli taringot tu halaon ni tondinami be. Nunga tung tangkas nuaeng haroronta tu parsaoran na badia on. Naeng pajumpang dohot Debata siboan haluaon ni tondinta i, i ma Jesus Kristus na tubu najolo tu portibi on. Na ro do Debata manopot hita jolma na di pardangolan on. Na ro do Debata paluahon hita sian hasusaan i. Ala ni i, tapangiar ma soaranta mamuji, marsomba tu Jesus Kristus, Raja Sipalua hita i. Marende ma hita. Dia ma hita sasude mamuji Debata, girgir ma parendeta be, ai do na tama, ai do na tama. Di ampuan ni Amana do tinadingkonna i tu hasiangan on do ro tu pardangolan i, tu pardangolan i. Di bagasan goar ni Debata Ama, tapungka parsombaonta di punguan na badia on. Jumadihon langit, tano, laut dohot nasa isina. Ibana do nang jumadihon daging dohot tondinta. Ibana do silehon tua dohot pasupasu di hita saluhutna. Tasomba ma Ibana. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, tapungka ma parsombaonta di punguan na badia on. Ibana do Debata na tuat sian banua ginjang, mardaging jolma gabe sipalua jala sitobus hita. Parningotan di hatutubuna do na talashon di punguan on, tasomba ma Ibana. Di bagasan goar ni Tondi Porbadia, tapungka ma parsombaonta di punguan na badia on. Ibana do na manjou hita sian angka parasinganta be, adat, suku, dohot budaya na marasing-asing. Tondi Porbadia do na manjou tu hasadaon angka na porsea i, tasomba ma Ibana. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, mandok mauliate do hami tu Ho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai dibasabasahon Ho do Anakmu na sasada i tu hami na di pardangolan on. Asa malua hami marhitehite Ibana sian dosa dohot sian hamatean saleleng ni lelengna. Hupangido hami tu Ho, sai sondangi ma rohanami na holom i, marhitehite Tondi Porbadia i. Angkup ni i sai parrohai ma hami, asa huboto hami mandok mauliate tu Ho, asa tarapul situtu rohanami di hagogoton dohot di pangunjunan, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di Pesta Natal Diakonia HKBP Pasar Minggu di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di Jesaya 12 ayat 1 sahat tu 6, songon on ma didok disi. Jadi dohononmu ma di ari na sasada i, mauliate ma ahu tu Ho, ale Jahowa, ala dirimasi Ho ahu, alai nunga marpamuati rimasmu, jala nunga dipauli Ho ahu. Ida ma, Debata do hatuaonku, Ibana huhaposi, jadi ndang mabiar ahu. Ai Tuhan Jahowa do hagogoonku dohot pujipujionku, dohot manjadi hatuaon di ahu. Jadi marlas ni rohamu manaui aek sian mual ni hatuaon i. Jadi dohononmuna ma di ari na sasada i, puji hamu ma Jahowa, jou hamu ma goarna, pabotohon hamu ma angka jadijadianna di tongatonga ni angka bangso, jamitahon hamu ma goarna timbul i. Endehon hamu ma ende pujipujian tu Jahowa, ai nunga dijadihon halongangan, sibotoon ni liat portibi on sogot. Marolopolop jala marriaria ma ho, ale isi ni Sion, ai timbul do di parsitonganmi na badia ni Israel. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. 1 Musa 1 ayat 26 sahat 27. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma itatompa ma jolma, tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka derbia, ro di sandok tano on, nang sude gulokgulok angka na mangkirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. 1 Musa Jadi dung dos tu bagasan bungbung ni inggungna hosa hangoluan i, gabe martondi na mangolu jolma i. Amen. Psalmen 33 ayat 6 dohot 7. Marhitehite hata ni Jahowa do manjadi angka langit, jala marhitehite hosa ni pamanganna sude angka paranganna. Ibana papunguhon aek ni laut i songon timbunan, angka parartaanna do angka lung i dibahen. Psalmen 139 ayat 13 dohot 15. Ai Ho do na manompa angka piangku, ditonun Ho do ahu di bagasan bortian ni dainang. Nda tubu ni holikholikku di jolom, uju na tarjadi ahu di sihabunian, uju na tarsirat ahu di dalam laut. Jesaya 40 ayat 26. Manaili ma matamuna dompak ginjang, jala ida hamu, tung ise ma na manompa angka i? Tung ise ma na paruar parangannasida marbilangan? Ibana tahe manjou luhutna i di goarna be. Marguru tu hinagodang ni gogona, jala Ibana do na sun hinagogo. Ndang tagamon lilis nanggo sada. Job 31 ayat 5. Tung sura naung parpangasi pangalahongku, jala pantu manilu manohopi sipaotooto. Job 33 ayat 4. Tondi ni Debata do naung manjadihon ahu, jala pangombus ni na sun hinagogo pangoluhon ahu. Kolose 1 ayat 16. Ai marhitehite sian Ibana do ditompa saluhutna, na di banua ginjang dohot na di tano on, na tarida dohot na so tarida i, angka habangsa, angka harajaon, angka gomgoman, angka parhuasoon, saluhutna i do ditompa marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana. Marende ma hita. Tung godang do dosa pangunjunan pe, 1 Musa. Nunga tabege barita panompaon ni Debata di nasa na adong. Nunga tapahusorhusor hinabalga ni huaso dohot hagogoon ni Debata marhite panompaon ni portibi on dohot hita manisia. Alai tung na tangkang do roha ni jolma i, naeng do diantusi huaso hagogoon ni Debata, gabe madabu ma tu dosa. Nuaeng tabege ma liturgi hadabuan ni jolma tu bagasan dosa. 1 Musa 3 ayat 1 dohot 2. Alai ulok do na umbisuk sian nasa na manggulmit di ladang, angka na jinadihon ni Debata Jahowa. Jadi didok ma mandok boruboru i, atahe, tongon do didok Debata, na so jadi panganonmuna sian saluhut hau angka na niporlah on. Dung i ninna boruboru i ma mandok ulok i, jadi do panganonnami sian parbue ni hau angka na niporlah on. 1 Musa 3 ayat 7. Dung i tonggor ma matanasida na dua, diboto ma na marsaemara nasida, gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabuknasida. Psalmen 51 ayat 7. Tongon do di bagasan hajahaton do ahu tubu, jala di bagasan dosa dijangkon dainang ahu. Roma 3 ayat 12. Saluhut nasida nunga manimbil. Tung sange do nasida marroha mago. Ndang adong sibahen na denggan nanggo sada. Roma 3 ayat 16 sahat tu 18. Hamagoan dohot haporsuhon do di dalan nasida. Ia dalan hadameon i ndang diboto. Ndang marhabiaran di Debata rohanasida. Roma 3 ayat 23. Ai ndang adong imbarni i, tung saluhut do nasida mardosa, jala ndang dapot pujion ni Debata nasida. Roma 5 ayat 12. Dibahen i, songon na bongot dosa i tu portibi on marhite sian sada halak, jala marhitehite dosa i ro hamatean. Songon i sahat hamatean i tu saluhut jolma, ala sude nasida mardosa. Jakobus 1 ayat 15. Jadi dung manjangkon sangkapsangkap ni roha i, ditubuhon ma dosa, alai dung gok dosa i, ditubuhon ma hamatean. Marende ma hita. Dipaihutihut Debata do jolma i, nang pe naung songon i jorbut ni dosa i. Dibagabagahon do haluaon tu portibi on. Nuaeng tabege ma liturgi na patoluhon. 1 Musa 3 ayat 15. Jala bahenonku ma parbadanmu dohot boruboru i, ro di pinomparmu tu pinomparna. Ibana mangalisathon ulum, gabe pargotonmu tambihulna. Mika 5 ayat 1. Alai anggo ho, ale Betlehem Efrata, metmet do ho nian anggo tung pola jujuron tu angka huta na marriburibu di Juda. Hape sian ho do haroro ni na gabe panggomgomi di Israel. Jala angka haroroanna sian na hinan, sian angka ari na robi, saleleng ni lelengna. Jesaya 9 ayat 5. Ai nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak. Pampe tu abarana do sogot harajaon, jala bahenonna goarna Sipartahi Halongangan, Siulubalang ni Debata, Ama saleleng ni lelengna, Raja ni Hadameon. Lukas 2 ayat 1 ro di 3. Dung i ro ma uju i parenta sian Kesar Augustus. Ingkon suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilangon parjolo ma i uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Jesaya 7 ayat 14. Dibahen i, apala Tuhan i sandiri ma mangalehon sada tanda di hamu. Ida ma, gabegabean ma sada na marbaju, jala tumubuhon sada anak. Jala bahenonna ma goarna Immanuel. Johannes 3 ayat 16. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sada-sada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng-lelengna di ibana. Titus 2 ayat 14. Ai dilehon do dirina humongkop hita, asa ditobus hita sian nasa hajahaton. Asa urasonna di dirina bangso naung ibana nampunasa, na olo mangkandapothon angka ulaon na denggan. Marende ma hita. Sai ro ma tu bara di Betlehem on, hamu na porsea hatop antuson, marnida halasan ni rohanta i, pinongos ni Ama na di surgo i. Parasi roha jala pardenggan basa do Debata Jahowa, marpamuati jala marlambas ni roha do Ibana mida na tinompana i. Dipataridahon do holong ni rohana, asa unang hamagoan dohot hamatean saleleng ni lelengna jolma i. Nunga tung di bagasan pardangolon jolma i ala ni dosa. Ala ni i umbahen dibagabagahon Sipalua jolma i, i ma Mesias manang Kristus. Tabege ma liturgi haroro ni Sipalua. Mateus 1 ayat 18 sampai 19. Anggo hatutubu ni Jesus Kristus songon on do. Uju oroan ni si Josep i dope inana, si Maria i. Gabegabean do ibana sian Tondi Parbadia i. Andorang so masipadonohan dope nasida, Ala parroha na bonar si Josep, na mangoru si Maria, ndang adong rohana paurakhon nasida. Gabe ditahi rohana nama naeng sirangkononna songon i. Mateus 1 ayat 20 sampai 21. Alai di na songon i dope tahi ni rohana, diida ma di nipina surusuruan ni Tuhan i, na mandok tu ibana, O Josep, anak si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse, ai na sian Tondi Parbadia do naeng tubu di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Jesus do goarna, baenonmu ai paluahon do bangsona sian angka dosanasida be. Mateus 1 ayat 22. Masa pe sudena i, asa jumpang na hinatahon ni Tuhan i, marhite sian panurirangna na mandok. Lukas 2 ayat 4 sampai 5. Borhat ma nang si Josep na sian Galilea, sian Nasaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud, na margoar Betlehem, ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurathon dirina rap dohot si Maria, oroanna i naung gabegabean. Lukas 2 ayat 6 sampai 7. Jadi, di na disi nasida, gok ma ari ni hangoluanna, ditubuhon ma anak, buha bajuna, diborhos ma, dipeakkon ma tu bagasan panggagatan, alo so adong inganan ma asing di parmean nasida. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di Debata di ginjang, dame ma di tano on, di angka jolma halomoan i. Marende ma hita. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di borngin na badia on tahalashon do Jesus Kristus na ro mamboan hatiuron tu portibi on. Somal do tagalahi lilin di ari Natal, songon simbol ni hatiuron na binoan ni Jesus Kristus. Nuaeng tagalahi ma lilin on asa tung taingot, holan Jesus Kristus do na tuk manondangi na holom i. Hamu angka dongan sahaporseaon, nunga tajalo be sondang hatiuron marhite hatutubu ni Tuhan Jesus Kristus 2000 taon na robi. Ganup taon do dipasunggulhon i tu hita marhite na marpesta Natal hita. Taauhon ma harorona i, jongjong ma hita saluhutna, taendehon ma sonang ni bornginna i uju ro Jesus i. Mulak ma tu hundulanna na pagalak lilin, jongjong dope hita saluhutna. Lilin sudah boleh dimatikan, amang inang semua. Hamu angka dongan na liat na lolo punguan na badia on, ndang mansadi na holom i. Na holom i i ma dosa na mangaliliani roha, pingkiran, ro di parulaon ni jolma. Ndada holan dosa i na mambahen mangholom roha nang pingkiran ni jolma di partingkian on. Alai tung dohot do angka na masa di sandok portibi on, i ma bala na tagoari virus COVID-19. Alani i tama do auhononta, di naung tatiop sinondang ni Tuhanta i, asa lam disondangi Debata hita di na mangadopi sandok pardalanan ni ngolunta. Ale Tuhan, mauliate ma ala nunga ro Ho manondangi hangoluannami na di bagasan halomoan i. Na mandok mauliate do hami, ala sai diramoti Ho do hami, di na hubolus hami angka na maol di bagasan na sataon bolon i. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, jala saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Nunga ro Tuhan Jesus sinuru ni Ama i, asa didongani, jala diramoti hita, di sude haholomon na taadopi. Ibana do panondang na bolon i, asa molo malua pe hita sian mara na balga i, i ma COVID-19. Torop do Tuhan sian hami, na hona virus COVID-19 i. Laos adong do na marbohat mandapothon Ho sian ruas ni huriam ala ni saat i. Na mandok mauliate do hami tu Ho, alai dipargogoi Ho pamatangnami mangalo sahit. Jala apuli ma na marsitaonon on ala ni sahit sorimago i. Jesus Kristus do na sinuru ni Ama i, gabe pandao ni bolon di hita. Diajari angka na masa i do hita, lam mangantusi hangoluan na pinasahat ni Debata. Paboa ndang adong na boi paluahon dohot pamalumhon dirina sandiri, holan Debata do parubat na sumurung. Ala ni i marhite pesta Natal diakoni di bagasan tingki on, naeng lam solhot hita tu Debata. Jala unang holan dirinta tahaholongi, alai naeng songon Kristus naung tubu i tu hita, mangkaholongi donganta jolma. Na mandok mauliate do hami Tuhan tu Ho, ala nunga ro Ho gabe pandao ni bolon di hami. Sai Ho ma posannami, jala songon holong ni roham di hami, songon i ma hami sai masipajoloan di bagasan holong. Hamu angka dongan sahaporseaon, nunga tung sude hita mamparhatutuhon balga ni holong dohot asi ni roha ni Debata di hita. Lumobi di na tabolus sahat tu nuaeng pandemi COVID-19. Tung taida do i di partingkian nuaeng on. Songon i nang na masa di parbangsoonta. Angka hinamaol ni parhusoron ni ekonomi na so haru sumuang dope denggan. Ala ni i tapapos ma rohanta, jala sai sidok mauliate ma hita di Tuhan i, ai manongtong do Ibana mangasii dohot mangkaholongi hita. Amen. Didok Tuhan Jesus di parsuruonna tu angka siseanna i: Gabe sidengdengingku ma hamu. Sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Gabe siboan hatiuron dohot dame na sian Tuhan i ma hamu saluhutna. Tabege ma liturgi parsuruon ni Tuhan Jesus. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i, na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalanannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. Jeremia 1 ayat 10. Ida ma, hupabangkit do ho sadari on, mangaranapi angka bangso dohot angka harajaon, laho mangurati dohot maniaphon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Johannes 21 ayat 15. Asa dung mangan nasida, didok Jesus ma tu si Simon Petrus: Ale Simon, anak ni si Jonas, humolong do roham di ahu sian angka on? Jadi didok ma tu ibana: Olo Tuhan, diboto Ho do holong ni rohangku di Ho. Jadi didok Jesus ma tu ibana: Parmahani ma anak ni birubirungki. Johannes 21 ayat 16. Dung i ninna muse ma paduahalihon: Simon, anak ni si Jonas, holong do roham di ahu? Jadi didok ma tu ibana: Olo Tuhan, diboto Ho do holong ni rohangku di Ho. Dung i didok ma tu ibana: Parmahani ma angka birubirungku. Johannes 21 ayat 17. Dung i didok ma patoluhalihon tu ibana: Simon, anak ni si Jonas, holong do roham tu ahu? Jadi marsak ma roha ni si Petrus, Ala patoluhalihon didok tu ibana, holong do roham di ahu? Jadi didok ma tu ibana saluhutna, ale Tuhan, diboto Ho do, ditanda Ho do holong ni rohangku di Ho. Dung i didok Jesus ma tu ibana, parmahan i ma angka birubirungku. Mateus 10 ayat 7. Alai borhat ma hamu mamaritahon hata on, nunga songgop harajaon banua ginjang i. Mateus 10 ayat 16. Husuru do hamu songon birubiru tu tongatonga ni angka babiat. Dibahen i pantas ma hamu marroha songon ulok, huhut lidang ma rohamuna songon darapati. Ulaon 20 ayat 28. Antong, ramoti hamu ma dirimu ro di sandok panggungan i. Ai dipatindang Tondi Parbadia i do hamu gabe simatamatai, asa diparmahani hamu huria ni Tuhan i, na tinobusna marhite sian mudarna sandiri. Mateus 28 ayat 19. Laho ma hamu, podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida di bagasan goar ni Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Mateus 28 ayat 20. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata naung hupatikkon tu hamu. Ai ida ma, sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat Natal ma di hita. Di hita saluhutna na marpungu nuaeng dison, hamu amanami, inanami, angka sikola minggu, remaja, naposo bulung, na mandohoti nuaeng rap dohot angka parhalado dison di perayaan Natal Diakonia, sekaligus pengucapan syukur atas penyertaan Tuhan dalam masa-masa pandemi COVID-19 na taadopi dope sahat tu tingki on. Ganup taon do hita marnatal, i do tahe? I do. Ganup taon do dipatupa hurianta angka perayaan-perayaan Natal, terkhusus Natal Diakonia. Dalanta mandok mauliate tu Debata, ala diramoti, didongani, dipargogoi hita saluhutna di pardalanan ni ngolunta manipat di bagasan sataon bolon i. Mangadopi angka ragam ni na masa di ngolunta. Adong sian tonga-tonganta na hea marsahit. Adong sian tonga-tonganta na kemalangan. Adong sian tonga-tonganta na ingkon tariluilu alani parsirangan dohot angka na taholongi, parsirangan alani hamatean dohot angka lan na asing. Taadopi do i hamu amanami inanami manimpa di bagasan sataon bolon on. Alani do nuaeng rap marparsaoran hita. Sidok mauliate tu Debata, mangkalashon ari hatutubu ni Tuhan Jesus, na bongot tu tongatonga ni portibi on, laho margogoihon, laho pamalumhon, laho pauliulihon ngolunta, laho menyemangati ngolunta ariari na pinasahat ni Tuhan i. Alani do Natal Diakonia. Adong tahe piga seksi? Ala lupa au, jadi tarhusungkun ma ate. Piga seksi tahe di diakonia? Opat seksi. Di dia do tahe parkesehatan? Martudu ma jo tong, di dia do parkesehatan? Adong do parkesehatan dison? Iya, adong do, holan sahala do, holan amang Hutasoit do, parkesehatan. Na asing na i dia tahe, akan husuru martudu, martudu ma jo tong. Do martudu pe malu-malu, tor tunjuk tangan ma songon on antong. Amang tahe godang do ate, hape au do na so mamereng. I dia tahe parkemasyarakatan? Oke. Aha dope tahe amang? Parpendidikan. Oh, ini. Parpendidikan. Iya, adong. Dung i pardiakoni sosial. Oke, jadi ro do hamu saluhutna dison. Hamu angka amanami, inanami yang terpanggil, na pinillit ni Debata marhite huria on, laho manghobasi ulaon parasi ni roha on. Horas ma di hita. Horas ma di hita. Songon na tegang-tegang do bereng hamu. Na marnatal do hita on, i do kan? Iya. Natal itu adalah pesta sukacita. Pesta las ni roha do i. Alani aha? Ala tahalashon do, tahamauliatehon, kita bersyukur, bersukacita karena Yesus Kristus mau lahir, mau hadir, mau datang di tengah-tengah dunia ini demi keselamatanku, keselamatan amang inang, keselamatan kita semuanya. Ai nililianan ni dosa do hita. Kita ini dikelilingi oleh dosa. Na sai maotaot do sibolis i naeng manait hita asa tongtong hita madabu tu bagasan dosa. Alai ala holong ni roha ni Debata na mansai balga tu hita, ndang dihalomohon Debata hamateanta, tapi Allah menginginkan kita kembali kepada-Nya, beroleh keselamatan itu, makanya Dia mengutus. Ro Ibana tu tonga-tonga ni haportibion di bagasan Jesus Kristus, Anak na hinaholongan ni rohana i. Alani do jumpa Natal, ingkon marlas ni roha do hita. Martopak ma jo hita ba. Parani do martopak? I do is. Adong dope na malu-malu martopak, inna buti di bangkuna. Iya. Hamu amanami, inanami, hata ni Debata na naeng sitangihononta marhite pesta Natal, perayaan Natal diakonia di borngin on, mangihuthon tema na sai ganup ari Minggu nunga tajaha i marhite warta jemaat, na tarsurat di 1 Petrus 1 ayat 22. 1 Petrus 1 ayat 22, hujaha ma di hita, amang inang. Paias hamu ma rohamuna, marpangoloion di hasintongan, mangeahi haholongon na so marlaok di dongan. Asa masihaholongan situtu hamu sian nasa roha. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Holong ni Kristus pahothon hasadaon ni parsaoran. I ma tema ni perayaan pesta Natalta di borngin on. Hamu amanami, inanami, hita saluhutna na marpungu dison, mungkin boi do ra Satongkin jo hita marningot asal mula taringot tu pelayanan diakonia. Na molo tajaha sian Ulaon ni Apostel bindu 6 ayat 1 sahat tu ayat 7. Ulaon ni Apostel bindu 6 ayat 1 sahat tu ayat 7, berengonta do disi, sadihari do muncul atau mula ni gerakan diakonia. Dipabotohon tu hita disi bahwa sibonsiri na parjolo i ma na dibereng halak Gorik hatiha i do, kalau ternyata orang-orang Jahudi itu di tonga-tonga ni huria hatiha i na di parserahan i, molo di hata Batak didok pis, pis mata nasida marnida angka na mabalu. Ndang dilehon rohana, tidak peduli, tidak ada perhatian kepada janda-janda waktu itu. Angka na mabalu hatiha i. Alani do gabe didok nasida tu angka apostel i, boasa ndang diparrohahon angka na mabalu i? Boasa ndang dijamothon hamu angka na mabalu i? Boasa tidak diperdulikan angka na mabalu i? Alani do umbahen na ro angka apostel hatiha i mandok memang ndang tama patujoloon ulaon parasi ni roha on molo tading do hata ni Debata. Alani do molo memang mengutamakan patujolohon hata ni Debata, ingkon saurdot do i sasintongna dohot angka pambahenan nasida hatiha i. Berarti ingkon adong do kepedulian, berarti ingkon adong do perhatian nasida tu angka na mabalu i, marisuang do i. Molo sai diboto godang manaringoti hata ni Debata, alai ndang tarida marhite pambahenan nasida, marisuang do i. I do umbahen na hatiha tajalo, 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 tatangihon, tatangihon hata ni Debata, ingkon saurdot do i dohot pambahenan di tonga-tonga ni parngoluon. Nah, inilah yang menjadi alasan bagi para rasul ketika itu. Ya. Ini yang menjadi alasan bagi rasul ketika itu. Lalu mereka memilih tujuh orang dari tengah-tengah jemaat itu untuk melakukan ulaon diakoni. Ulaon parasi ni roha on. Dipilihlah tujuh orang dari tengah-tengah jemaat itu yang khusus memang memperhatikan angka na mabalu, yatim piatu, dohot angka na asing na tuk siurupan di tonga-tonga ni huria hatiha i. Didok hamu amanami inanami, di bindu 6 nangkaningan i didok songon on. On pe angka dongan, diori hamu ma sian tonga-tongamuna pitu halak. Tetapi ada syaratnya bagi orang yang tujuh orang ini, ada syaratnya. Tidak hanya asal pilih ternyata. Orang-orang yang mau melakukan pelayanan diakonia tidak orang sembarangan ternyata. Orang-orang yang melakukan pelayanan itu, ulaon parasi ni roha on i, didok pillit hamu ma sian tonga-tongamuna. Ada syaratnya. Didok na denggan baritana. Na denggan baritana. Na gok tondi. Na pantas marroha. I do sipabangkiton laho mangulahon ulaon parasi ni roha on. Sekali lagi hamu amanami inanami hita saluhutna. Ada tiga syarat yang harus dimiliki ketika kita mau melakukan pekerjaan pelayanan diakoni. Na denggan baritana, ndang hasurahan. Tidak ada berita-berita yang aneh di sini. Ya. Lalu kemudian na gok tondi, ginohan ni Tondi Debata, ginohan ni Tondi Porbadia, angka na pantas marroha. Jala molo tajaha do hata ni Debata hamu amanami inanami, dari ketujuh orang ini ada Stefanus di sana. Salah satu dari dari tujuh orang yang dipilih dengan persyaratan itu tadi, ada Stefanus di sana. Stefanus, kita tahu Stefanus adalah orang yang mati martir, ya kan? Dia mengorbankan segalanya demi pekerjaan pelayanan Tuhan. Dia merelakan apa pun yang ada pada dirinya, bahkan nyawanya sendiri pun dia pertaruhkan untuk Tuhan. Jadi dihangoluhon, diulahon jala dihangoluhon ibana do sadenggan-dengganna apa yang Tuhan perintahkan kepadanya, marhite na manghobasi ulaon parasi ni rohaon i. Jadi ini hal yang pertama yang harus bagi Bapak Ibu sekalian tadi yang kita sebutkan itu. Dari dewan lalu kepada seksi-seksinya adalah orang-orang na denggan baritana, na pantas marroha, jala na ginohan ni tondi. Luar biasa do angka pardiakonia i do dang i, molo taihuthon hata ni Tuhan on. Jadi memang yang benar-benar sungguh-sungguh memberikan dirinya, mengorbankan waktunya, mengorbankan tenaganya, mengorbankan dananya untuk pelayanan diakonia. Jadi ndang main-main hape angka na mangula di diakonia on. Ya, mereka harus memiliki kepedulian yang tinggi. Mereka harus menjadi orang-orang yang parasi roha. Ya. Angka parasi roha do pardiakonia. Angka na hobas. Tidak malas-malas. Alani aha? Ai ingkon lojonganna do angka na marsahit i. I do kan sebelum pandemi, lojonganna do i, di dia na marsahit i lojonganna do i. Laho do i, borhat do i manangiangkon i. Borhat do i manang di dia pe, siapulan, borhat do i mangapuli tusi. Mau pagi, siang, malam inna, parsadarian bahkan kadang. Borhat jam 9, nga mulak muse borngin jam 9 malam, gitu. Memang benar harus mengorbankan waktu, mengorbankan tenaga. Karena kita dipanggil untuk melakukan pelayanan itu. I do umbahen na ndang simalas-malas pardiakonia, angka na ringgas do i. Untuk menjaga keamanan, kemasyarakatan, hubungan dohot angka na humaliang hita. Parkesehatan, beha do asa sehat-sehat ruas ni huria on i do kan. Mangarade do i setiap ari Minggu do tahe. Rade do i. Pendidikan, beha do asa tarurupan on. Angka ruas ni huria, ianakhon ni ruas ni hurianta on. Na tuk siurupan. Asa boi on mandai pendidikan dohot angka na asing. Ingkon sahat do tusi, memang luar biasa do. Dipake huria on. Ditugaskan huria on. Dipaborhat huria on. Laho patupahon ulaon asi ni roha i. Alani do hamu amanami inanami, antong aha do na mangonjar hita asa marasi roha hita? Asa berdiakonia hita di tonga-tonga ni ngolunta on. Molo tadok nangkaningan itu pekerjaan, itu tanggung jawab, itu tugas yang harus dilakukan oleh amang inang siapa pun yang sudah terpilih dalam dewan diakonia itu. Lalu sekarang yang menjadi pertanyaan, aha do na mangonjar hita asa tapatupa ulaon i saluhutna? Tontu i do dihatindangkon nangkin marhite angka liturgi i do kan? Ai songon on do holong ni roha ni Debata. Kasih Allah. Kasih Allah yang begitu besar dalam kehidupan kita. Kasih Allah yang tulus, yang agape itu melewati batas filia, melewati batas storge, melewati batas eros. Lebih kuat lagi cinta kasih Allah yang agape itu yang mendorong kita untuk mengasihi di dalam kehidupan kita ini. Kasih Allah yang tulus. Kasih Allah yang ikhlas, na bulus. Tidak ada kepura-puraan di sana. I do umbahen na ulaon parasi ni roha on i bukan untuk mencari nama. Ndang asa sangap hita on, ndang asa dihormati orang lain, ndang asa lam timbo goarta dohot angka na asing. Tetapi ketika kita mau melakukan pelayanan diakoni, marasi roha hita tu na humaliang hita di tonga-tonga ni hurianta on, semua itu adalah untuk memuliakan Tuhan. Itu semua untuk memuliakan Tuhan. Makanya, semakin banyak kita melakukan pelayanan untuk Tuhan, biarlah kita semakin kecil. Tuhan itulah yang semakin besar, ya bukan? Tuhan itulah yang dimuliakan. Bahkan kalaupun kita banyak melakukan pekerjaan pelayanan di tengah-tengah gereja kita ini, ai sai adong do i. Manang aha pe na taula, na denggan, na so denggan, pasti banyak komentar. I do kan? Sai adong do i. Alai didok nangkin, angka na ginohan ni tondi, na pantas marroha, na denggan baritana, disimpan itu semua di sini, i do kan? Iya. Lalu dia akan mulai menyelesaikan apa yang bergejolak dalam dirinya. Ise donganna? Tuhanna i. Tuhan i do tong. Tetapi biarlah setiap komentar, omongan, pandangan orang yang tidak baik, yang menganggap apa yang kita lakukan salah, biar aja. Molo na denggan do na taula, biarlah Tuhan yang dimuliakan. Biar kita semakin kecil, biar kita semakin dikucilkan, biar kita semakin tidak dianggap. Tapi selama yang kita kerjakan itu adalah untuk Tuhan, baik, uli, denggan, itu tidak akan menghambat kita melakukan pelayanan parasi ni roha on di tonga-tonga ni hurianta on. Karena yang menjadi dasar kita adalah kasih daripada Allah. Nunga jumolo Tuhan i hape mangkaholongi ahu. Nunga jumolo hape Tuhan i manesa dosangku. Nunga jumolo hape Tuhan i pamalumhon ahu. Semua Tuhan sudah lebih dulu melakukan itu dalam kehidupan kita ini. Alani i, gabe parasi roha ma hita. Kasih Tuhan, asi ni roha ni Debata, i do na mangonjar hita hamu amanami, inanami. Lalu sekarang kita dipersatukan dalam persekutuan orang-orang percaya melalui gereja kita HKBP Pasar Minggu ini. Jala na pinasada ni Debata do hita di bagasan holong ni rohana. Alani do umbahen na ditogihon hita nuaeng, hamu angka amanami, inanami, hita saluhutna dison. Asa ingkon masihaholongan do hita hape, hita sama hita. Kasih persaudaraan ingkon tapatuduhon do i hape. Marhite na olo hita manarihon, memperhatikan, manangiangkon, mangapuli, menyemangati, mendorong, mendoakan angka donganta i, na marungkil, na marsitaonon, na marsahit, yang kehilangan arah, yang tidak bisa mencapai cita-citanya oleh karena kekurangan dana. Ingkon tapatupa do hape i, songon tanda naung pinasada ni Debata do hita dalam rumah besar kita ini, HKBP Pasar Minggu. Alani do sebagaimana kita pauliulihon bagasta be, songon i ma hita pauliulihon hurianta on, hamu amanami, inanami. Mengusahakan segala yang baik, mengusahakan segala yang indah. I do kan, molo bagasta be, kita akan mengusahakan rumah kita itu bersih, indah, rapi, cantik, dohot angka na asing. Karenanya kita yang sudah dipersatukan dalam rumah Tuhan ini, rumah besar kita ini, HKBP Pasar Minggu ini, ingkon rap do hita pauliulihon i. Secara khusus ma di diakonianta on. Tontu molo sai tapaihutihut sian taon tu taon, sian taon tu taon, sai na hurang singkop dope ulaonta. Makanya jangan pernah merasa puas, i do tong. Jangan pernah merasa puas dengan apa yang kita lakukan. Ingkon boi do hita, sai marna hurang denggan, sai marna hurang denggan, sai marna hurang denggan. Molo i do di rohanta, maka kita akan berlomba-lomba mengusahakan yang lebih baik. Molo tarajumi nuaeng, tarimangrimangi dalam kurun waktu 2 tahun ini, dalam masa-masa pandemi COVID-19, pasti ingkon sude do hita mangukuhon i. Hurang do pangkobasionta. Hurang do. Ala ndang boi hita pintor laho marlojong manopot angka ruasta na marsahit i, ala ni pandemi. Ndang boi hita pintor borhat sude manopot angka ruasta na marsitaonon i, na marsidangolon i, ala ni pandemi. Tontu memang ingkon dohononta do, o Tuhan, memang hurang singkop dope pangkobasionnami. Toropna i dope na so hadungdungan hami. Toropna i dope hape na so huhobasi hami. Ingkon boi do hita sahat tu pangantusion sisongon i hamu amanami, inanami. Asa memang gabe suan di bagasan rohanta. Ketika kita merayakan Natal malam hari ini, ketika kita, hamu amanami, inanami, hita saluhutna dison nuaeng menerima belas kasihan Tuhan melalui gerejanya, manjalo asi-asi ni Debata marhite huria on, ingkon ingotonta do. Hita pe ingkon tuk do gabe asi-asi tu angka na humaliang hita. Mengasihi orang lain. Molo nunga tajalo asi ni roha ni Debata, maka kita juga harus mau berbagi itu dengan orang lain. I do tong. Tusi do panjouon ni Debata tu hita hamu amanami, inanami. Alani do, amang inang, hita saluhutna ruas ni huria HKBP Pasar Minggu on, tarlumobi na mandohoti perayaan Natal di borngin on. Saluhutna ma tahe hita. Marilah kita menumbuhkan cinta kasih Kristus itu di tengah-tengah persekutuan kita sebagai anak-anak Tuhan. Tadok ma mauliate tu Debata. Tadok ma mauliate tu huriana. Ala sai diparrohahon dope hita. Ala sai manetek dope asi-asi ni Debata marhite huriana tu hita marsada-sada. Tadok ma mauliate tu Debata. Alani do, molo sidok mauliate hita, unang antong. Ba dung tajalo nuaeng asi-asi i, ketika kita sudah menerima itu, dung i ndang perduli be hita tu tonga-tonga ni hurianta on, ndang be tong. Alai, semakin kita menerima belas kasihan Tuhan melalui gerejanya, maka semakin kita mencintai gereja Tuhan. I do tong. Songon i do nang angka dakdanak, angka mahasiswa, angka parsikola, na menerima biaya, aha do tahe, bantuan do? Bantuan pendidikan. Unang antong bantuan pendidikan i jalo ho sian tonga-tonga ni huria on. Alai laho do ho marminggu tu Betani, laho do ho marminggu tu dia do tahe. I do kan? Wah, nga salah tong. Dohononku do salah i. Dia menerima bantuan pendidikan dari sini. Alai sai laho ibana marminggu i tu gareja na asing. Itu tidak bertanggung jawab namanya. Tetapi ketika kita menerima bantuan pendidikan dari tengah-tengah gereja ini, maka tugasmu adalah membuat gereja ini bangga. I do tong. Molo berhasil ho nuaeng, ipasidung ho sikolam dohot denggan. Ya, kamu tidak bermain-main belajar. Lalu kamu akan datang ke gereja ini, dung sidung parsikolaanmi. Ndang huboto adong do mandok mauliate, amang? Ingkon ro do tong tu gareja on. Sidok mauliate. Mauliate ma amang, inang. Nga sae be parsikolaanku. Hujalo do pangurupion sian tonga-tonga ni huria on. Ingkon i do tong. Unang gabe dung dijalo be toe ma. Dung ro muse annon pembagian bantuan pendidikan ninna, ro. Sidung i laho. Jangan begitu dong, ya kan? Tapi kita masing-masing harus bertanggung jawab. Songon i do nang angka na marsahit. Dohot angka na asing hamu amanami, inanami. Tapi kita harus selalu bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhanlah yang menggerakkan gereja kita ini dalam melakukan pelayanan diakoni itu. Gabe tardungdung sude, gabe tarpatupa hita sude, hamu amanami, inanami. Itulah yang menjadi sukacita kita pada malam hari ini. Didok subtema kita itu, dengan sukacita Natal ini Dewan Diakonia HKBP Pasar Minggu terpanggil mewujudkan persaudaraan, saling mengasihi, dan berbagi di tengah kesulitan. Ra mauliate ma tadok tu Debata, ai tapatupa do on. I do tahe? I do da. Kita tidak membiarkan warga jemaat kita, bahkan yang terpapar COVID-19 pun, kita mengusahakan yang terbaik. Ada bantuan dari mana-mana. Kita mengusahakan untuk bisa menggapai warga jemaat kita itu. Kita mengusahakan bagaimana supaya warga jemaat kita ini, ya, tidak bisa berlebihan, paling tidak bisa makan sehari demi sehari. Las ni rohanta do i hamu amanami, inanami. Maka baiklah, ketika kita sudah merayakan Natal pada malam hari ini, lam tubu ma holong ni roha i di hita. Lam marsigorgor ma hita mangkaholongi donganta jolma. Lam olo ma hita mengulurkan tangan, marsiurupan, berbagi dengan orang-orang di sekitar kita. Alai jumolo ma nasa huria on. Pargogoan ni Tuhan i do hita hamu amanami, inanami. Sahali nai, masihaholongan ma hita di bagasan Tuhan i. Amen. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, nunga saor hatam di tongatonga ni perayaan Natal nami di borngin on. Pasunggulhon hami, asa tongtong hami sude masihaholongan, ala naung jumolo dihaholongi Ho hami saluhutna. Asi ma roham ale Tuhan Debata, lam patau ma hami tutu laho mangulahon parsuruonmi di tongatonga ni parngoluonnami. Sipata ale Tuhan, magale do hami. Olo dope hami gumogo ditait sibolis i, gabe lupa hami mangkaholongi dongan jolma. Pos do rohanami Tuhan, marhite perayaan Natal di borngin on, ditogihon Ho hami saluhutna, asa lam tubu ma tutu holong ni roha di ganup hami marsadasada. Boi hami rap pauliulihon angka pangkobasionnami di tongatonga ni huriam, tarlumobi di dewan diakonia ni huriam on. Godang dope na hurang ale Tuhan, alai pos do rohanami. Ho ma na maniroi roha nang pikiran ni angka amanami, inanami, naung pinillitmu marhite huriam on, laho patupahon ulaon parasi ni roha on i. Pargogoi, parbisuhi, tambai hahipason ale Tuhan, asa tongtong marsigorgor nang tondi nasida, laho pauliulihon ulaon parasi ni roha on i di tongatonga ni huriam on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, nang angka amanami, inanami, angka naposo bulung, na tongon ale Tuhannami dapotan asiasi sian tongatonga ni huriam on. Sai Ho ma tongtong na mangarahut nasida di bagasan holong ni roham, asa marhite i ale Tuhan, lam tubu holong ni roha nasida di tongatonga ni huriam on. Antong ale Tuhan Debata, sahat di Ho ma hami saluhutna, marhite Jesus sisesa dosanami. Amen. Marende hita, huhut tapasahat ma peleanta. Rim ma hita jongjong, taendehon ma ayat na parjolo. Marbege surusuruan, marende mansai uli, angka dolok dohot rura, gok do saringarna i. Sangap ma, sangap ma di Tuhan. Sangap ma, sangap ma di Tuhan. Tapaujung ma ibadah perayaan Natal diakoni di borngin on, rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni rohamu di banua tonga on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Horas. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Hurang seragam ate. Atik naung male do ra. Tongkin nai ma mangan hita ate, amang inang ate. Nunga bosur hita marhite partondion. Tongkin nai mangan ma hita laho tu pardagingon. Jadi sabar ma hita saotik, satongkin di hamu amanami inanami. Nuaeng songon on ma susunan ni acara saotik. Naung hupatota hami hombar di Natal Dewan Diakonia taon 2021. Parjolo mandokkon hata ma manang hata sambutan sian Ketua Panitia Natal, Inang Nyonya Silitonga boru Simanjuntak. Na paduahon mandok hata mangudut ma annon tu amang Ketua Dewan. Dung i annon adong do tapatupa hira video klip ni pardalan ni diakoni sosial. Alai molo tung saotik pe annon, ala ni angka situasi ndang tarjama saluhutna, las ma rohanta. Saotik do on waktu ni on, amang inang. Dung i annon pinasahat ma andorang so dipasahat angka tali kasih dohot angka na hombar tusi, pinasahat ma dohot hata tu ketua seksi diakonia, Inang Tampubolon boru Lumban Gaol. Dung i annon pardalan ma tu seksi pendidikan, dung sidung i tapasahat ma angka silas ni roha. Hombar tusi, pinangido ma parjolo, nilehon ma partingkian on mambahen hata sambutan tu Inang Ketua Panitia Natal 2021 HKBP Pasar Minggu. Shalom. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas segala berkat dan kasih-Nya. Hari ini kita dapat berkumpul untuk merayakan Natal Diakonia HKBP Resort Pasar Minggu. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Amang dan Inang Pendeta HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Matier Sitorus, Inang Pendeta Rospita boru Sihombing, Amang Pendeta Adventus Tambun, Amang dan Inang Parhalado, serta Ketua Dewan Diakonia HKBP Pasar Minggu. Yang kami kasihi Amang dan Inang na mabalu, baik yang hadir di gereja saat ini maupun yang mengikuti dari rumah. Yang kami cintai anak-anak kami yang telah ditinggalkan kedua orang tua, yatim piatu, yang mengalami disabilitas, yang memerlukan dukungan pendidikan, serta yang memerlukan uluran tangan. Yang berbahagia semua amang dan inang panitia Natal Diakonia, serta seluruh amang inang serta saudara-saudari yang saya kasihi. Menghadapi pandemi COVID-19, banyak di antara kita yang mengalami berbagai kesulitan hidup, mulai dari tertular COVID-19, kehilangan pekerjaan, usaha yang terpaksa ditutup, bahkan ditinggalkan keluarga yang kita cintai. Untuk itu, melalui tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan, dipilih subtema Natal Diakoni tahun 2021. Dengan sukacita Natal ini, Dewan Diakonia HKBP Pasar Minggu terpanggil mewujudkan persaudaraan, saling mengasihi, dan berbagi di tengah kesulitan. Amang dan Inang, serta anak-anakku yang terkasih, perayaan Natal Diakonia bertujuan merayakan kelahiran Tuhan Yesus Sang Juru Selamat bersama-sama dan untuk jemaat HKBP Pasar Minggu yang memerlukan uluran tangan. Adapun rangkaian acara perayaan Natal meliputi ibadah yang telah kita ikuti bersama, yang tadi dipimpin oleh Inang Pendeta Rospita Sihombing, kemudian penyerahan tali kasih atau sipalas roha dan bantuan pendidikan, serta ramah tamah. Sebagaimana firman Tuhan di dalam 1 Petrus 1 ayat 22, yaitu, "Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas." Kayaknya kurang keras, anak-anakku. Bisa keras lagi, sekali lagi, dua, tiga. Terima kasih. Tepuk tangan untuk anak-anak kita, Amang Inang. Kiranya melalui perayaan Natal Diakoni ini, masing-masing kita dapat mewujudkan persaudaraan yang tulus dan saling mengasihi, terlebih di zaman pandemi COVID-19 ini, sama seperti Allah mengasihi kita. Atas nama Panitia Natal Diakonia Pasar Minggu tahun 2021, saya mengucapkan selamat Hari Natal kepada amang, inang terkasih, dan seluruh anak-anakku tercinta yang hadir. Terima kasih, Nak. Akhir kata, sebagai manusia, kami panitia Natal tidak luput dari kesalahan. Untuk itu kami memohon maaf, Amang Inang, apabila ada kesalahan dalam perkataan dan tindakan kami. Semoga Tuhan memberkati dan damai sejahtera yang dari Tuhan senantiasa menyertai, menyinari hati kita. Mauliate, horas. Tepuk tangan ma saluhutna i tu Inang Ketua Panitia Natal. Anak-anak enggak tepuk tangan tadi. Pinasahat muse partingkian on tu Amang Ketua Dewan Diakoni. Syalom. Horas ma di hita amang inang saluhutna. Na huhormati hami Amang Pendeta Resort, Amang Sobok Simanjuntak. Na huhormati hami Inang Pendeta Rospita, yang kebetulan mereka lagi di bawah untuk ganti jubah. Yang kami hormati Amang Pendeta Matiar Sitorus, yang kami hormati Amang Pendeta Adventus Tambun, na huparsangapi hami amanami, inanami, dongannami parhalado na hadir di tonga-tonganta di bagasan tingki on. Ucapan secara khusus dan terima kasih kepada Inang Ketua Natal Diakoni, Nyonya Dokter Silitonga boru Simanjuntak, dan juga semua panitia yang terlibat dalam acara Natal Diakonia pada malam hari ini. Amang dan inang serta anak-anak kami yang hadir juga bersama-sama dengan kita saat ini, kami juga mengucapkan banyak terima kasih. Amang inang dan anak-anak kami yang mengikuti acara Natal Diakonia ini secara live streaming di rumah. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena atas perkenan-Nya kita boleh hadir di tempat ini di dalam sukacita yang daripada-Nya. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada amang inang dongan parhalado yang hadir maupun yang tidak hadir, karena telah membantu amang inang dan anak-anak kami untuk boleh hadir di tempat ini. Dan selanjutnya, kami mohon maaf pada kesempatan ini untuk amang dan inang na mabalu yang tidak bisa kami undang secara keseluruhan, dikarenakan kita tetap masih terikat kepada protokol kesehatan COVID-19, di mana jumlah kehadiran di tempat-tempat ibadah seperti ibadah sore hari ini masih tetap dibatasi jumlahnya. Kalau tidak salah, saat ini kita masih, Pemda DKI dan mungkin Pulau Jawa dan Bali masuk kepada kategori PPMK kategori 2. Jadi tetap nggak tahu apakah memang sudah yang kategori 3 sudah ditetapkan oleh pemerintah. Saya juga belum. Ini mudah-mudahan, artinya kita berharap bahwa kondisi COVID-19 untuk di Pulau Jawa dan Jakarta dan juga di seluruh Indonesia tetap semakin melandai. Itu harapan kita, itu doa kita. Supaya apa? Kita di dalam menginjak tahun 2022 nanti, ibadah kita boleh berjalan secara normal. Saya yakin amang inang dan juga anak-anak kami banyak yang sudah rindu, ya, rindu untuk bisa melaksanakan ibadah sebagaimana biasanya. Jadi, adapun pada sore hari ini yang kita undang untuk Natal Diakoni, ini perlu juga harus saya informasikan kepada kita, amang inang dan anak-anak kami, adalah setelah ini hasil keputusan dengan uluan tentunya. Untuk amang inang na mabalu ada 51 orang. Ini dari masing-masing tiga orang perwakilan masing-masing wilayah dari 17 wilayah. Inahanna ada 40 orang. Penyandang disabilitas ini ada sembilan orang. Na talup siurupan ada 21 orang. Penerima bantuan pendidikan ada 31 orang. Yatim piatu 16 orang. Ditambah amang inang teman-teman dari parhalado. Kepada amang inang yang tidak kami undang, yang saat ini mungkin tidak bersama dengan kita, khusus amang inang na mabalu, selesai acara Natal kita ini tentunya mungkin mulai hari Senin, kami dari Dewan Diakoni dan panitia dan juga seksi dari Diakoni Sosial dibantu dengan amang inang sintua wilayah dari 17 wilayah akan datang untuk menyampaikan program bantuan sekaligus tali kasih dari huria. Untuk itu, sekali lagi, kalaupun pada saat ini kita dari panitia Natal Dewan Diakoni tidak bisa mengundang secara keseluruhan, ya, karena inilah fakta, inilah kondisi kita yang sesungguhnya. Untuk itu, kami mohon pengertian dari amang inang semuanya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan, saya selaku Ketua Dewan Diakoni. Kalau ada hal-hal mungkin selama dalam pelayanan kita, dan juga nanti setelah menyampaikan tali kasih. Apabila ada sesuatu yang kurang pas, boleh dikomunikasikan, boleh kita dihubungi Dewan Diakoni Huria HKBP Pasar Minggu. Mana tahu menutup kemungkinan, ya, namanya manusia, tidak selalu kita bisa sempurna dalam pelayanan. Jadi, untuk itu, sekali lagi kepada amang inang dan anak-anak kami yang hadir di sini, kami mengucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya. Mauliate. Horas. Semangat dope inang, amang. Di parmusik nami on, asa marende jo hita sahali, asa songon na meriah jo, songon na tegang-tegang tutu uajaona te. Baen jo di hamu parmusik nami ende 453. Asa marende jo hita, asa gembira-gembira jo hita di Natal di diakoni on. 453, marolopolop. Nga dapot. 453. 435. Nda sala do hape. Ai boha ma gabe dohot do iba tu. Na mula. Maaf, maaf. 435. Rap medio kita. Pinasahat ma tu operator laho mambaen video klip manang video ni diakoni. mengasihi kepadaku. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tu Sitambun, dohot sude amanami, inanami, parhalado huriata HKBP Pasar Minggu, na mendukung ulaonta perayaan Natal Diakoni Sosial di sadari on, dohot sude hamuna amanami, inanami, dohot anakkonnami, na huholongi hami, ruas ni huriata HKBP Pasar Minggu. Acara Natalta sadari on i ma acara di bagasan las ni roha. Songon i nang tu hamuna angka amanami, inanami, na pasidohot melalui live streaming di bagasta be, na so pasidohot di sadari on, hami sian pengurus seksi diakoni sosial meminta maaf, ala ndang sude hita boi ro di apala tingki on untuk acara perayaan Natal hita sadari on. Alani, porlu do botoonnami, pasahatonnami tu hamuna, angka dia do kegiatan di huriata, i ma pelayanan diakoni sosial. Songon i ma na sahat taon on, na mengalami hita mendalani COVID-19 yang sangat menakutkan di hita. Alani dibaen hurianta do untuk melayani angka na terpapar na hona COVID-19, songon i na terdampak COVID-19. Banyak hal yang harus kita kerjai. Alai pasti godang do hahurangan. Songon dia pe di pinatupa di acara ulaon COVID-19, alani ulaon na mansai menakutkan itu, kami meminta maaf tu hamuna amanami, inanami, anakkonnami, ulaon ni pelayanan untuk COVID-19, hami minta maaf molo tung adong na hurang lobi untuk menghadapinya. Alani i tabungkus ma i, jala tadok ma mauliate di Tuhanta. Sadari on hita boi merayakan Natal di bagasan las ni roha, nang pe keterbatasan hita sadari on. Songon sosialisasinta na di Minggu i, bahwa hanya 230 orang lah ikut serta sadari on. I ma yang bisa kita perincikan untuk dapat acara Natal. Alai godang do na pasidohot di perayaan Natal on. Songon ama pesertanya adalah 47 orang. Ina na mabalu 130 halak. Jadi angka pendidikan 31 halak, disabilitas sia halak, yatim piatu 16 halak, na talu siurupon 21 halak. Jadi jumlah sude yang kita dukung dengan doa di hurianta HKBP Pasar Minggu, perkembangannya 254 halak. Alani hupangido hami tu hamuna inanami, amanami, di angka ulaonta sadari on, marilah kita kerja sama yang baik. Songon i nang melalui perayaan Natal on hami pasahathon hamauliateon godang di hamuna amanami, inanami, na mangalehon angka silas ni roha, angka bantuan, i ma mandalanhon pelayanan COVID-19 na sataon on. Mansai godang do dipasahat Tuhanta angka silas ni roha. Hami mandok mauliate tu hamuna amanami, inanami, i ma na mendukung pelayanan di hurianta HKBP Pasar Minggu di bagasan las ni roha. Alani molo tung annon angka dia ma i sipasahaton ni hurianta, otik manang godang, alai taauhon ma di bagasan holong na sian Tuhanta. Artina bahwa kita ini adalah turut serta ambil bagian untuk mengembangkan pelayanan di hurianta HKBP Pasar Minggu. Songon na pinasahat ni Inang Pendeta Rospita nangkiningan, mari kita berbuat yang baik di hurianta. Aha do Tuhan naeng baenonku tu Ho Tuhan, ingkon adong do di rohanta. Alani asa boi las rohanta jala berkembang pelayananta di hurianta HKBP Pasar Minggu. Molo adong na hurang lobi pelayanannami sataon on, hami mangido maaf di hamuna amanami dohot inanami na hadir di hurianta HKBP Pasar Minggu, nang pe di bagasta be na melalui live streaming. Jadi acaranta on acara silas ni roha jala acara mandok mauliate di Tuhanta. Boi hita merayakan Natal di bagasan hasada ni roha dohot holong na sian Tuhanta. Mauliate, i ma hupasahat hami tu hamuna amanami, inanami dohot ianakkonnami naposo bulung sadari on. Tuhanta ma mangaramoti hita. Horas. Baik, Amang dan Inang, terima kasih atas waktu yang diberikan pada saat ini. Kita sama-sama berkumpul dalam Natal Diakonia. Amang Inang, kita sama-sama menyambut Natal dengan sukacita dan Hari ini kita juga harus sukacita ya, Amang Inang, dan kita sama-sama berkumpul di sini walaupun dalam keadaan pandemi, tapi kita tetap masih bisa merayakan hari Natal ya. Amang dan Inang, sebagian di sini memang tidak bisa hadir dalam penerimaan tali kasih. Dan kepada Amang Inang yang ada di rumah, kita sama-sama menyaksikan pemberian tali kasih dimulai dari wilayah 1 sampai dengan 17. Adapun perinciannya nanti untuk pemberian tali kasih kami akan mengundang Amang dan Inang Pendeta secara bergantian, dan baiklah, Inang dan Inang juga, Amang dan Inang senang hati untuk menerimanya. Baik, kami panggilkan juga dulu wilayah 1. Ya, langsung ya, nanti ya. Keluarga Nyonya Simatupang boru Panjaitan, silakan langsung. Keluarga Doktor Tambunan boru Simanjuntak, DR Tambunan boru Simanjuntak, keluarga Hutahaean boru Rajagukguk, keluarga Nainggolan boru Pandiangan, Jingga Sihite, Tupak Napitupulu. Harap ke depan, kami ulang kembali. Keluarga Nyonya Simatupang boru Panjaitan, keluarga Doktor Tambunan boru Simanjuntak, keluarga Hutahaean boru Rajagukguk, keluarga Nainggolan boru Pandiangan, Jingga Sihite, Tupak Napitupulu, Ucok Hutahaean, Haris Panggabean, Laura Lumban Tobing, Eva boru Pardede, Hotman Pardede. Ya, baik, kami undang semuanya dan kami mengundang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak untuk bisa memberikan tali kasih. Ya. Bagi yang tidak hadir, nanti kami akan sampaikan melalui sintua wilayah masing-masing. Ya. Baik. Baik, bila Amang dan Inang tidak hadir, dapat diwakili oleh sintuanya. Sintua wilayah 1, silakan. Ya, kami mengundang Amang Pendeta Uluan, Amang Sobok Simanjuntak untuk memberikan tali kasih. Didampingi. Oke, ya. Sintua wilayah 1, ya, kami panggilkan sintua wilayah 1. Ya, semuanya. Ya. Ya, oke. Baik, yang memberikan tali kasih adalah dari Dewan Diakonia beserta jajarannya, ya. Kami undang sintua wilayah 1, ya. Iya, baru beda. Ini udah. sini yang ini dulu. Mas Regar, di sini. Hah? Mana? Belum, masih. Ini dulu. Ini dulu. Nggak bisa. Ini dulu. Baik. Masih pemberian tali kasih untuk wilayah 1. Baik. Iya, kita ambil foto dulu, Amang. Ya, terima kasih untuk Amang Pendeta dan Sintua Wilayah 1. Ya, selanjutnya masih wilayah 1. Wilayah 1 masih, ya. Nyonya H. Siregar boru Panjaitan, Nyonya T. Simanjuntak boru Tambunan, Nyonya P. Panjaitan boru Siagian, Nyonya T. Panjaitan boru Tampubolon, Nyonya M. Aritonang boru Tampubolon, Nyonya Sipahutar boru Tobing, Nyonya E. D. Tampubolon Simangunsong, Nyonya P. Napitupulu boru Sibuea, Nyonya R. Purba boru Simanjuntak, Nyonya Munte boru Hutapea. 10. 10 ina, ya. Kami undang Sintua K.R. Sianipar untuk memberikan tali kasih. Ya, dan Sintua Wilayah 1 tetap hadir di depan untuk memperhatikan dan mewakili dari ruas yang tidak hadir. Kami panggilkan sekali lagi Nyonya H. Siregar boru Panjaitan, Nyonya T. Simanjuntak boru Tambunan, Nyonya P. Panjaitan boru Siagian, Nyonya T. Panjaitan boru Tampubolon, Nyonya M. Aritonang boru Tampubolon, Nyonya Sipahutar boru Tobing, Nyonya E. D. Tampubolon boru Simangunsong, Nyonya P. Napitupulu boru Sibuea, Nyonya R. Purba boru Simanjuntak, Nyonya Munte boru Hutapea. Kita dapat sesuaikan dengan name tag-nya, ya. Sintua wilayahnya dapat bersiap-siap dan mewakili bila ada yang tidak hadir. Oke. Bisa kita mulai untuk yang batch ini, 10 orang. Yang hadir dua, oke. Langsung Amang Ketua Dewan memberikan tali kasih. Ya, Sintua Wilayah mewakili yang tidak hadir. Ya, selebihnya diwakilkan saja oleh Sintua Wilayah. Ya, lanjut, ya. Siap-siap, berikutnya Nyonya Sihaloho boru Simarmata, Nyonya Silalahi boru Sitorus, Nyonya B. B. P. Hutagaol boru Napitupulu, Nyonya S. Lumban Tungkup boru Parhusip, Nyonya S. H. Banjarnahor boru Lubis, Nyonya Hutabarat boru Siregar, Nyonya Pangaribuan boru Sibarani, Nyonya Sihite boru Rajagukguk, Nyonya HMT Sinaga boru Sidabutar, Nyonya Sinaga boru Panggabean, Nyonya Simatupang boru Harianja. Oke, terima kasih. Siap-siap, sekali lagi saya bacakan. Nyonya Sihaloho boru Simarmata, wilayah 1, Nyonya Silalahi boru Sitorus, Nyonya BBP Hutagaol boru Napitupulu, Nyonya S Lumban Tungkup boru Parhusip, Nyonya SH Banjarnahor boru Lubis, Nyonya Hutabarat boru Siregar, Nyonya Pangaribuan boru Sibarani, Nyonya Sihite boru Rajagukguk, Nyonya HMT Sinaga boru Sidabutar, Nyonya Sinaga boru Panggabean, Nyonya Simatupang boru Harianja. Silakan, wilayah 1. Iya, ini wilayah, kan masih wilayah 1. Iya, baik. Setelah wilayah 1, kita panggilkan sintua wilayah 2 untuk mendekat ke panitia. Ya, ini masih wilayah 1. Ya, bila tidak ada, diwakilkan oleh sintua wilayah 1. Kami panggilkan. Ya. Kami panggilkan Amang Sintua John Flores Panjaitan untuk memberikan tali kasih. Ya. Inang Nyonya Hutabarat boru Siregar, silakan maju. Ya. Karena ini waktu harus cepat dan ini live streaming, kita dilihat oleh semua yang ada di rumah. Mohon kerjasamanya Amang dan Inang serta sintua wilayah. Kami panggilkan sintua wilayah 2 untuk mendekat kepada panitia, karena setelah ini adalah wilayah 2. Ya. Ya, apabila tidak hadir, mohon diwakilkan oleh sintua wilayah 1. Ya. Ya, lanjut. Nanti aja sekalian fotonya bersama, langsung di-tag satu batch. Siap-siap sintua ya, sintua wilayah 2, kami panggilkan sintua wilayah 2 untuk mendekat ke panitia, mewakili ruas jemaat wilayah 2. Siap-siap kami panggilkan Nyonya AH Hutabarat boru Panggabean, Nyonya E Purba boru Pakpahan, Nyonya D Samosir boru Siahaan, Nyonya M Sinaga boru Siagian, Nyonya T Sihite boru Purba, Nyonya S Nainggolan boru Saragih, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya Purba boru Simatupang, Nyonya Sintua WP Purba boru Gultom, Nyonya Sitinjak boru Sinurat. Ya, 10, kami undang inang yang sudah kami sebutkan. Mohon sintua wilayah 2 mendampingi dan bila ada yang tidak hadir dapat mewakilkan ruas yang berhalangan. Ya. Oke, saya ulang sekali lagi. Nyonya AH Hutabarat boru Panggabean, Nyonya E Purba boru Pakpahan, Nyonya D Samosir boru Siahaan, Nyonya M Sinaga boru Siagian, Nyonya T Sihite boru Purba, Nyonya S Nainggolan boru Saragih, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya Purba boru Simatupang, Nyonya Sintua WP Purba boru Gultom, Nyonya Sitinjak boru Sinurat. Ya, silakan lanjut. Kami panggilkan Inang Sintua Nurmala Lumban Batu untuk memberikan tali kasih. Ya. Ini cukup lengkap, inang dari wilayah 2 ya. Ya. Baik. Penyerahan diberikan, ya. Tepuk tangan untuk inang wilayah 2 nih. Kompak ya. Ya, semuanya hadir dan menerima tali kasih sebagai tanda kasih hari Natal. Ya. Kemudian bersiap-siap, saya panggilkan masih wilayah 2, nanti bisa berbaris, Nyonya Sihaloho boru Simarmata, Nyonya Simarmata boru Sihaloho, Iya. Oke. Ya, ini dari wilayah 2. Ya. Baik, setelah ini dapat foto bersama dan kita lanjut lagi, masih wilayah 2. Ya, terima kasih, Inang. Silakan diambil fotonya dulu. Sintua wilayah 2 tetap di dekat panitia dan kita akan panggilkan yang berikutnya. Oke, terima kasih, Inang. Kemudian kami panggilkan Nyonya Sihaloho boru Simarmata, Nyonya Simarmata boru Sihaloho, Nyonya T.P. Lumbantoruan boru Simamora, Nyonya B. Marlon Sitanggang boru Situmorang, Nyonya Simbolon Tinambunan boru Situmorang, Amang B. Lumbantoruan, Amang Sintua P. Hutapea, Amang Doktorandes Pakpahan. Ya, saya bacakan sekali lagi. Nyonya Sihaloho boru Simarmata, Nyonya Simarmata boru Sihaloho, Nyonya T.P. Lumbantoruan boru Nyonya B. Marlon Sitanggang boru Situmorang, Nyonya Simbolon Tinambunan boru Situmorang, Ini. Ini. Oh, iya. Baik. Amang B. Lumbantoruan, Amang Sintua P. Hutapea, Amang Doktorandes Pakpahan, bila tidak hadir dapat diwakili Sintua Wilayah. Ya, kita lanjut, masih wilayah 2. Leo Siregar, David Silalahi, Melki Silalahi, Andre Sitinjak, S. boru Tinambunan. Edo Siregar, David Silalahi, Melki Silalahi, Andre Sitinjak, S. boru Tinambunan. Silakan maju ke depan. Dan kami panggilkan Amang Sintua B. Matondang untuk memberikan tali kasih, diwakili oleh wilayah 2, Sintua wilayah 2. Ya, silakan, Inang. Oke. Edo Siregar, David Silalahi, Melki Silalahi, Andre Sitinjak, S. boru Tinambunan. Silakan Amang Sintua B. Matondang memberikan tali kasih, didampingi oleh Sintua Wilayah 2. Ya, silakan, Amang. Siap-siap Wilayah 3 dan Sintua Wilayah 3. Kami undang Sintua Wilayah 3 untuk bersiap-siap dan dekat di panitia. Baik, silakan diambil foto. Sintua Wilayah 3, kami undang ke depan untuk mendekati panitia. Terima kasih, Amang dan Inang. Kita lanjut Wilayah 3. Nyonya A. Simanjuntak, boru Matondang, Nyonya S.H. Tambunan, boru Sitorus, Nyonya Sintua A.H. Panjaitan, boru Simanjuntak, Sintua Nyonya Samosir R., boru Pakpahan, Nyonya Purba, boru Simanjuntak, Nyonya Siagian, boru Tambunan, Amang Bistok Situmorang, Nyonya Napitupulu, boru Manullang, Nyonya Hutajulu, boru Manullang, Nyonya Nainggolan, boru Tambunan, Sintua Nyonya Simorangkir Herena, boru Napitupulu. Silakan. Saya ulang sekali lagi, Nyonya A. Simanjuntak, boru Matondang, Nyonya S.H. Tambunan, boru Sitorus, Nyonya Sintua A.H. Panjaitan, boru Simanjuntak, Sintua Nyonya Samosir R., boru Pakpahan, Nyonya Purba, boru Simanjuntak, Nyonya Siagian, boru Tambunan, Amang Bistok Situmorang, Nyonya Napitupulu, boru Manullang, Nyonya Hutajulu, boru Manullang, Nyonya Nainggolan, boru Tambunan, Sintua Nyonya Simorangkir Helena, boru Napitupulu. Kami undang kembali Amang Sintua K.R. Sianipar untuk memberikan tali kasih. Didampingi oleh Sintua Wilayah 3. Sintua Wilayah 3, kami undang Sintua, Inang Sintua Helena, boru Napitupulu, ada? Oke. Ya, bila berhalangan atau tidak hadir, kita tetap lanjut acaranya. Setelah ini siap-siap Sintua Wilayah 4. Sintua Wilayah 4, siap-siap, ya. Ya. Ya, baik. Bila sudah ataupun yang tidak hadir dapat diwakilkan atau panitia membantu untuk nanti distribusi dari Dewan Diakonia. Baik, siap-siap Sintua Wilayah 4. Ya. Terima kasih, difoto dulu, Inang semua. Ya. Yang sudah cantik-cantik malam ini ya. Bersama jajaran Dewan Diakonia, ya. Iya. Boleh senyum, Inang, walaupun pakai masker. Terima kasih. Baik. Oke, baiklah. Kita undang Sintua Wilayah 4. Ya, sudah siap ya? Nyonya F. Hutapea, boru Sitinjak, Nyonya M. Siahaan, boru Hutagaol, Nyonya H. Hutapea, boru Samosir, Nyonya B. Sidabutar, boru Situmorang, Nyonya Silaban, boru Siahaan, Nyonya Rajagukguk, boru Lumban Tobing, Nyonya Posma Sinambela, boru Purba, Nyonya Manulang, boru Siboro, Amang Sintua Ria Simatupang, Amang Victor Sinaga, Alfred Silaban. Ya, berarti ada 11, ya, 11. Kami undang untuk dari Dewan Diakonia, Sintua Tinur Barasa, untuk memberikan tali kasih. Ya. Kami panggilkan sekali lagi Nyonya F. Hutapea, boru Sitinjak, Nyonya M. Siahaan, boru Hutagaol, Lintang. Ya. Kami panggilkan Jintan dan Ambe untuk hadir ke depan. Terima kasih. Ya. Kemudian Nyonya B. Sidabutar, boru Situmorang, Nyonya Silaban, boru Siahaan, Nyonya Rajagukguk, boru Lumban Tobing, Nyonya Posma Sinambela, boru Purba, Nyonya Manulang, boru Siboro, Amang Sintua Ria Simatupang, Amang Victor Sinaga, Alfred Silaban, Jintan, dan Ambe. Ya, kami persilakan Sintua wilayahnya. Apabila tidak hadir, diwakilkan. Ya, Inang Sintua Tinur Barasa memberikan tali kasih. Ada. Ada, ya, ada. Ya. Lanjut, ya, siap-siap. Setelah ini, Ya, terima kasih. Disilakan diambilkan foto. Lima ya. Baik, siap-siap. Untuk wilayah 5, kami undang Sintua wilayah 5 untuk dekat dengan panitia. Ya, wilayah 5. Baik. Ya, diambil foto dulu. Ya. Terima kasih, Amang dan Inang. Ya. Sekarang kita panggilkan Sintua wilayah 5, Sintua Nyonya M.H. Hutahaean, boru Siahaan, Nyonya Lumbantoruan, boru Silitonga, Nyonya Sintua Hulman Siahaan, boru Sitanggang, Nyonya Yeni Hutahaean, boru Siahaan, Amang Situmorang, Amang Insinyur Tagor Frendedi Sitanggang, Amang Oka Aruan, keluarga Siagian boru Situmorang, Linda boru Hutabarat. Ya, perwakilan dari Sintua wilayah 5, dan kami undang Sintua Romal Sihite untuk memberikan tali kasih. Ya. Kami ulang sekali lagi, Sintua Nyonya M.H. Hutahaean boru Siahaan, Nyonya Lumbantoruan boru Silitonga, Nyonya Sintua Hulman Siahaan boru Sitanggang, Nyonya Yeni Hutahaean boru Siahaan, Amang Situmorang, Amang Insinyur Tagor Fendredi Sitanggang, Amang Oka Aruan, keluarga Siagian boru Situmorang, Linda Hutabarat. Demikian dari wilayah 5. Setelah ini siap-siap wilayah 6, sintua wilayah 6 kami undang untuk mendekati panitia dan nanti mewakili jemaat wilayah 6. Ya, terima kasih. Sintua wilayah 6. Iya, emang. Emang. Iya, emang iya. Wilayah 6, kami panggilkan Nyonya Insinyur Pasaribu boru Siregar, Nyonya S. Tambun boru Sirait, Nyonya Marpaung boru Manurung, Nyonya Sianturi boru Butarbutar, Amang Insinyur S.P. Siregar, Amang Marpaung boru Sibuaya, Stephen Panjaitan, Sudung Panjaitan, Elis boru Sihite. Kami undang untuk Inang Ketua Panitia, Inang Susi Simanjuntak boleh maju ke depan, ya, untuk memberikan tali kasih. Wilayah 6 ya, tadi saya udah panggilkan Nyonya Insinyur Pasaribu boru Siregar, Nyonya S. Tambun boru Sirait, Nyonya Marpaung boru Manurung, Nyonya Sianturi boru Butarbutar, Nyonya Insinyur S.P. Siregar, Amang Insinyur S.P. Siregar, Amang Marpaung boru Sibuea, Stephen Panjaitan, Sudung Panjaitan, Elis boru Sihite. Ya. Sintua wilayah 6 ada? Mewakili? Ya. Kami panggilkan untuk wilayah 7 dan yang menyerahkan adalah Amang Aris Panjaitan. Kami undang Amang Aris Panjaitan untuk memberikan tali kasih. Ya, Amang Sintua wilayah 7 sudah hadir. Kami panggilkan Nyonya Simanjuntak boru Panjaitan, Nyonya T. Silitonga boru Pakpahan, Nyonya Hasibuan boru Manurung, Nyonya K. Siahaan boru Hutagaol, Nyonya Situmorang boru Silalahi, Nyonya B. Situmorang boru Hutapea, Amang Doktorandes P. Sitinjak, Mansari boru Siagian, Rospita Santi boru Siagian, Erni Linda boru Siagian, Daniel Aruan. Ya. Kami undang Amang Aris Panjaitan, ya. Terima kasih. Iya. Karena memang harusnya dipanggil sekali bisa hadir, namun karena kondisi malam ini juga kita sama-sama ya, sukacita, jadi dipanggil untuk kedua kali supaya lebih lengkap di depan. Iya. Siap-siap, Sintua wilayah 8. Kami undang untuk ke depan dan mendekati panitia. Sintua wilayah 8. Ya. Oke. Ya, Sintua wilayah 8 ada? Ya. Sintua wilayah 8 ada? Inang Sintua Tru Tarida boru Hutagalung. Ya, silakan. Ya, baik, terima kasih. Wilayah 8, Nyonya A. Hutasoit boru Simangunsong, Nyonya T.P. Silaban boru Simanjuntak, Nyonya Sintua S.P. Tampubolon Ida Hutagaol, Nyonya R.M. Tampubolon boru Pasaribu, Nyonya Jan Peter Sianturi Purnama boru Hutasoit, Profesor Doktor Taralan Tambunan, Nyonya N.O.P. Sihombing boru Hutagalung, Ida Sondang boru Tampubolon, Serepina M.D. boru Tampubolon, Rumaga Hutagaol, keluarga Meidin Sihombing boru Simamora, keluarga Erwin S.M.H. Sibuaya, T. Tambunan. Ada wilayah 8 sintuanya? Boleh diwakilin oleh Dewan Diakonia. Sintua John Flores Panjaitan memberikan tali kasih. Oke. Nyonya A. Hutasoit boru Simangunsong, Nyonya T.P. Silaban boru Simanjuntak, Nyonya Sintua S.P. Tampubolon Ida Hutagaol, Nyonya R.M. Tampubolon R.R. boru Pasaribu, Nyonya Jan Peter Sianturi Purnama boru Hutasoit, Profesor Doktor Taralan Tambunan, Nyonya N.O.P. Sihombing boru Hutagalung, Ida Sondang boru Tampubolon, Serepina boru Tampubolon, Rumaga Hutagaol, keluarga Meidin Sihombing boru Simamora, keluarga Erwin S.M.H. Sibuaya boru Tambunan. Sekarang siap-siap untuk wilayah 9, kami undang sintua wilayah 9 untuk mendekati panitia. Wilayah 9, siap-siap. Ya. Baik, terima kasih. Bisa diambil foto. Iya. Sebentar. Siap-siap, sintua wilayah 9. Ya, Amang Sintua Bernando Sitompul. Ya. Satu, Nyonya A.W. Siahaan boru Panjaitan, Nyonya D. Silalahi boru Siahaan, Sintua Nyonya T.P. Pakpahan boru Gultom, Nyonya A.M. Siahaan boru Silaen, Nyonya M. Panjaitan boru Siahaan, Nyonya H.M.F. Lumban Tobing boru Sianturi, Nyonya A.E. Purba boru Hutabarat, Nyonya Longga Paima Marpaung, Nyonya Tampubolon boru Saragi, Amang Sintua P.W. Simanjuntak, Amang, sorry, Marintan Siagian. Ya, wilayah 9. Sudah saya bacakan semuanya. Saya ulang sekali lagi, Nyonya A.W. Siahaan boru Panjaitan, Nyonya D. Silalahi boru Siahaan, Sintua Nyonya T.P. Pakpahan boru Gultom, Nyonya A.M. Siahaan boru Silaen, Nyonya M. Panjaitan boru Siahaan, Nyonya H.M.F. Lumban Tobing boru Sianturi, Nyonya A.E. Purba boru Hutabarat, Nyonya Longga Paima Marpaung, Nyonya Tampubolon boru Saragi, Amang Sintua P.W. Simanjuntak, Marintan Siagian. Ya, kami persilakan Amang Sintua K.R. Sianipar memberikan tali kasih. Siap-siap untuk wilayah 10. Kami undang Sintua wilayah 10 untuk mendekati panitia, Sintua S. Hutapea, Sintua Togi Hutajulu. Ya, silakan Sintua wilayah 10 mendekati meja panitia supaya lebih cepat. Ya, mohon diabadikan foto. Terima kasih. Ya, mari diabadikan foto bersama. Ya. Baik. Ya. Ya, wilayah 10, kami panggilkan sintua wilayahnya, Sintua S. Hutapea, Sintua Togi Hutajulu, yang memberikan tali kasih, Sintua Nurmala Lumban Batu, yang memberikan tali kasih, Nyonya R.M. Siahaan boru Samosir, Nyonya Rambe boru Silitonga, Nyonya Dokter M.H. Aruan boru Sibarani, Nyonya S.U. Pangaribuan boru Hutajulu, Nyonya Sintua, keluarga Sintua Nyonya Sitorus boru Situmorang, Nyonya Situmorang boru Sinaga, Amang Doktorandus S. Hutabarat, M.B.A. Ya, silakan. Nyonya R.M. Siahaan boru Samosir, Nyonya Rambe boru Silitonga, Nyonya Dokter M.H. Aruan boru Sibarani, Nyonya S.U. Pangaribuan boru Hutajulu, Sintua Nyonya Sitorus boru Situmorang, ya, Nyonya Situmorang boru Sinaga, Amang Doktorandus S. Hutabarat, M.B.A. Setelah ini siap-siap Sintua wilayah 11. Amang Sintua John Flores Panjaitan, Sintua Doktoranda P.B. boru Hutapea. Baik, diabadikan dahulu. Iya. Silakan. Ya, terima kasih. Sintua John Flores Panjaitan, Sintua Wilayah 11, Sintua Doktoranda P.B. boru Hutapea, yang memberikan tali kasih Amang Levinton Hutapea. Yang memberikan tali kasih Amang Levinton Hutapea. Saya panggilkan Sintua Nyonya Panjaitan boru Hutapea, Nyonya Insinyur K.D. Sidauruk boru Aritonang, Nyonya B. Simanjuntak boru Hutabarat, Nyonya I. Doloksaribu boru Marpaung, Nyonya P. Aruan boru Gultom, Amang Sintua Tagor Siahaan, keluarga Panjaitan boru Manik, keluarga Sinambela boru Purba, keluarga Sianipar boru Siahaan, keluarga Sinambela boru Sibarani, Linda Matondang, Leni Matondang, Rosari Matondang. Ya, demikian untuk wilayah 11. Sekali lagi, saya panggilkan Sintua Nyonya Panjaitan boru Hutapea, Nyonya Insinyur K.D. Sidauruk boru Aritonang, Nyonya B. Simanjuntak boru Hutabarat, Nyonya I. Doloksaribu boru Marpaung, Nyonya P. Aruan boru Gultom, Amang Sintua Tagor Siahaan, Nyonya Hiras Panggabean boru Tobing, keluarga Panjaitan boru Manik, keluarga Sinambela boru Purba, keluarga Sianipar boru Siahaan, keluarga Sinambela boru Sibarani, Linda boru Matondang, Leni boru Matondang, Rosari boru Matondang. Ya. Setelah ini siap-siap wilayah 12. Iya, kami persilakan Amang Hutapea memberikan tali kasih untuk wilayah 11. Oke. Siap-siap wilayah 12, sintua wilayah, Inang Sintua Lis Purba untuk mendekati panitia. Wilayah 12 ya, siap-siap. Ya, oke, silakan diabadikan fotonya. Ya. Wilayah 12, kami panggilkan Inang Ketua, Inang Susi boru Simanjuntak untuk memberikan tali kasih. Sintua wilayah 12, Inang Lis hadir ya. Nomor 1, Nyonya B Munte boru Manalu, Manullang. Nyonya E.M Nadeak boru Simanjuntak. Nyonya H Situmorang boru Barasa. Nyonya Manurung boru Marpaung. Nyonya Hasibuan boru Pasaribu. Nyonya Pangaribuan Helena boru Manik. Nyonya Munte boru Lumban Raja. Nyonya Panjaitan boru Lubis. Nyonya Oloan Nababan Rista boru Pakpahan. Amang K Tambunan. Amang D.J. Simanjuntak. Amang Sianturi. Ya. Ada 12 dari wilayah 12. Wah, pas ya. 12, 12. Ya. Yang memberikan adalah Inang Ketua, ya. Inang Silitonga boru Simanjuntak. Oke, saya panggilkan sekali lagi Nyonya B Munte boru Manullang, Nyonya E.M. Nadeak boru Simanjuntak, Nyonya H Situmorang boru Barasa, Nyonya Manurung boru Marpaung, Nyonya Hasibuan boru Pasaribu, Nyonya Pangaribuan Helena boru Manik, Nyonya Munte boru Lumban Raja, Nyonya Panjaitan boru Lubis, Nyonya Oloan Nababan Rista boru Pakpahan, Amang K Tambunan, Amang D.J. Simanjuntak, Amang Sianturi. Berikutnya siap-siap wilayah 13. Wilayah 13 didampingi Sintua Wilayah, Sintua Drs. D. Tambun, Sintua Hani boru Hutagalung, Sintua S boru Barasa, Sintua Tinur boru Barasa. Ya. Udah semua. 12 ya? 12, ada 12. Udah semuanya saya panggil. Oh, panggil kembali 12-nya. Sebentar ya, Inang. Ya. Boleh. Sebentar, Inang, ada pengecekan di administrasi. Iya, nanti pendidikan terakhir. Jadi untuk jemaat wilayah dulu. Ya. Baik, ya. Kita saling mengingatkan, ya. Jadi ada juga nanti yang untuk pendidikan itu terakhir kami panggil, ya. Siap-siap wilayah 13, sintua wilayah Doktorandus D. Tambun, sintua Hani boru Hutagalung, sintua Tinur boru Barasa. Kami panggilkan Nyonya R. Nainggolan boru Gultom, Nyonya Simamora boru Manulang, Nyonya R. Siagian boru Parapat, Nyonya Marpaung boru Siahaan, Nyonya R. M. T. Sumbayak boru Simangunsong, Nyonya Sintua Bek Pakpahan M.M. boru Sinaga, Nyonya Sintua Tambunan boru Pakpahan, Nyonya Hutauruk boru Sitanggang, Sintua Manulang boru Manalu, Nyonya Bakara D. boru Rajagukguk, Nyonya Sitorus Florika boru Samosir, Amang Insinyur D.H. Samosir, Amang Elvis Sirait. Ya, saya ulang sekali lagi, Nyonya R. Nainggolan boru Gultom, Nyonya Simamora boru Manulang, Nyonya R. Siagian boru Parapat, Nyonya Marpaung boru Siahaan, Nyonya R. M. T. Sumbayak boru Simangunsong, Nyonya Sintua B. Pakpahan M.M. boru Sinaga, Nyonya S.Y. Tambunan boru Pakpahan, Nyonya Hutauruk boru Sitanggang, Nyonya Sintua Manulang boru Manalu, Nyonya Bakara D. boru Rajagukguk, Nyonya Sitorus Florika boru Samosir, Amang Insinyur D.H. Samosir, Amang Elvis Sirait. Ya. Dan diabadikan, siap-siap wilayah 14. Wilayah 14 dengan sintua wilayah, Sintua Z. boru Napitupulu, C.S.T. Salomo Pakpahan, Sintua Insinyur J.P. Lumban Tobing. Kami undang ke depan untuk mendekati panitia. Ya, saya panggilkan. Ya, yang menyerahkan Amang Doktor Freddy Hutasoit. Kami undang Amang Doktor Freddy Hutasoit untuk memberikan tali kasih kepada wilayah 14. Nyonya Sintua Nainggolan boru Tampubolon, Nyonya Rosita Hutapea boru Sitompul, Nyonya Samosir boru Napitupulu. Ya, tiga dari wilayah 14. Yang menyerahkan Amang Freddy Hutasoit, Amang Dokter Freddy Hutasoit. Siap-siap wilayah 15, 15. Sintua wilayah, Amang Sintua Gibson Siahaan, Sintua Ido Hutabarat, Sintua M. Simangunsong. Ya, foto bersama, Inang. Foto, ya. Wilayah 15, sintua wilayahnya mohon hadir, Sintua Gibson Siahaan, Sintua Insinyur Ido Hutabarat, Sintua Manahara Simangunsong. Oke, saya panggilkan 15, Nyonya L. Siahaan boru Hutabarat. Ya, yang menyerahkan tali kasih. Ya. Menyerahkan tali kasih, ya, Amang Sintua K.R. Sianipar. Ya. Ya, wilayah 15 yang menyerahkan tali kasih Sintua K.R. Sianipar, Nyonya L. Siahaan boru Hutabarat, Nyonya T. Butarbutar boru Tampubolon, Nyonya S.N.I. Hutabarat boru Manurung, Nyonya L. Pangaribuan boru Sibuea, Nyonya Pendeta S. Pasaribu boru Siahaan, Nyonya C.H. Hutabarat boru Panggabean, Nyonya Sibuea boru Tambunan, Amang E.P. Tobing, Rosmaida boru Aruan. Silakan Amang Sintua K.R. Sianipar memberikan tali kasih. Kita terus lanjut karena ini live streaming. Mohon amang inang kita bisa kembali ke tempat dan, ya, dan kita sama-sama duduk kembali di tempat masing-masing. Ya, kami undang Amang Sintua KR Sianipar untuk memberikan tali kasih didampingi Sintua Wilayah, Sintua Gibson Siahaan. Ya. Siap-siap wilayah 16. Sintua J Simatupang, Sintua Nurmala Lumban Batu, Sintua Manulang boru Purba. Siap-siap wilayah 16 mendekati panitia, sintua wilayahnya. Ya. Foto bersama diabadikan, ya. Wilayah 16 ada, sintua wilayah? Ada ya, Inang Nurmala Lumban Batu. Sintua Serpita boru Purba ada? Silakan mendekati panitia. Ya. Setelah ini tali kasih Amang Sintua John Flores Panjaitan. John Flores Panjaitan udah untuk memberikan tali kasih wilayah 16. Kami undang Nyonya SM Siahaan boru Nababan, Nyonya J Tampubolon boru Simatupang, Nyonya T Pasaribu boru Simangunsong, Nyonya K Panjaitan boru Aruan, Sintua Nyonya KDO Sitompul boru Lubis, Nyonya H Simanjuntak boru Simbolon, Nyonya H Tambunan boru Simanjuntak, Amang Sintua PRM Silalahi, Amang Hadrian Sahala Purba, Ali Marbun boru Sinaga. Ya, wilayah 16, silahkan maju ke depan, didampingi sintua wilayahnya. Yang memberikan tali kasih adalah Amang Sintua John Flores Panjaitan. Baik, saya ulang sekali lagi, Nyonya SM Siahaan boru Nababan, Nyonya J Tampubolon boru Simatupang, Nyonya T Pasaribu boru Simangunsong, Nyonya K Panjaitan boru Aruan, Nyonya KDO Sitompul boru Lubis, Nyonya H Simanjuntak boru Simbolon, Nyonya Tambunan boru Simanjuntak, Amang Sintua PRM Silalahi, Amang Hadrian Sahala Purba, Ali Marbun boru Sinaga. Ya, yang terakhir untuk wilayah, kita panggilkan wilayah 17. 17, sintua wilayahnya, silahkan. Sintua K Tampubolon, Amang Sintua MH Tambunan, Amang Sintua Simanjuntak, H Simanjuntak. Kami persilahkan mendekati meja panitia. Kami undang wilayah 17. Sintua wilayahnya K Tampubolon, Sintua MH Tambunan, Sintua H Simanjuntak. Kami undang untuk memberikan tali kasih Inang Sintua Romal boru Sihite. Kami panggil Inang Sintua Romal boru Sihite untuk memberikan tali kasih kepada wilayah 17. Ya, ini wilayah terakhir yang dibacakan. Kemudian ada juga Mika Sitohang, Lukas Dino Sitohang, keluarga Parningotan Simamora. Oke. Mika Sitohang, Lukas Dino Sitohang, keluarga Parningotan Simamora. Baik, wilayah 17 adalah yang terakhir ya. Dan setelah ini kita akan memberikan daftar penerima bantuan pendidikan tahun 2021 di Pesta Natal Diakonia 10 Desember 2021. Baik, yang menyerahkan tali kasih Inang Sintua Romal boru Sihite, didampingi Sintua Wilayah Amang Sintua MH Tambunan. Baik, siap-siap untuk adik-adik yang penerima bantuan pendidikan ya, tahun 2021. Kami akan bacakan yang tingkat SD. Ya, 17, Nyonya M Sitorus boru Tambun, Nyonya R Hutapea boru Simanjuntak, Nyonya P Simamora boru Simanjuntak, Nyonya N Tobing boru Munte, Nyonya HB Silalahi boru Simanjuntak, Nyonya Pandiangan boru Simanjuntak, Nyonya TR Aruan boru Pasaribu, Nyonya P Pasaribu boru Siagian, Nyonya K Hutabarat, ME boru Pardede, J Hutabarat, Nyonya J Hutabarat, Maya boru Sitohang, Nyonya H Sitanggang boru Hutagalung, Nyonya Lumban Pikir Hutabarat boru Tobing. Yang menyerahkan adalah Inang Sintua Nurmala Lumban Batu. Ya, Inang Sintua Nurmala boru Lumban Batu menyerahkan tali kasih kepada wilayah 17. Ya. Kemudian ada Mika Sitohang, Lukas Dino Sitohang, keluarga Parningotan Simamora. Mika Sitohang ada, Lukas Dino Sitohang, keluarga Parningotan Simamora. Dengan demikian, wilayah 17 Ya, silakan didampingi Sintua wilayah 17. Sintua wilayah 17, ya, Amang MH Tambunan. Baik, sudah semua? Oke. Setelah ini siap-siap adik-adik penerima bantuan pendidikan ya. Oke, terima kasih. Sekarang adalah kita panggilkan untuk tingkat SD ya. Saya panggilkan Amang Inang, mohon duduk kembali. Kita sama-sama untuk menyaksikan pemberian tali kasih kepada adik-adik tingkat SD, SMP, SMA, dan mahasiswa. Ya, saya panggilkan yang tingkat SD, Tio Belia Nikezia Sinaga, SD, wilayah 2. Kedua, Andika Mardipos Sihombing, wilayah 8. Jeremy C Manumpak Siahaan, wilayah 9. Desiana Manullang, wilayah 12. Ya. Desiana Manullang ada? Baik, kita panggilkan untuk pemberian tali kasih Ibu Ketua, Nyonya Silitonga boru Simanjuntak. Ya. Ini yang tingkat SD ya. Berarti ada satu yang tidak hadir. Tio Belia ada? Andika ada? Andika? Oke. Untuk Jeremy diwakili oleh Sintua Wilayah, ya. Kemudian Desiana Manullang wilayah 12, tolong diwakili wilayah 12. Wilayah 12, Inang Sintua Lis untuk mewakili Desiana. Ya. Baik, silakan. Ya. Kemudian siap-siap nanti SMP. Ya, silakan diambil foto bersama. Baik. Oke, sekarang yang berikutnya SMP Rian, anaknya Mas Anto, wilayah 1. Dila Ayu Situmorang, wilayah 3. Teresia Siahaan, wilayah 9. Octavia Panjaitan, wilayah 16. Yang memberikan tali kasih Inang Sintua SP Tampubolon boru Hutagaol. Rian, Rian ada? Anak Mas Anto, OB, wilayah 1. Dila Ayu Situmorang, wilayah 3. Teresia Siahaan, wilayah 9. Octavia Panjaitan, wilayah 16. Apabila tidak ada, mohon sintua wilayahnya mewakili anak yang tidak hadir. Silakan, Teresia Siahaan, Octavia Simanjuntak, Panjaitan. Teresia Siahaan, wilayah 9. Octavia Panjaitan, wilayah 16. Wilayah 9 ada Ama Ando. Oke, ada? Amang Sintua Ando. Oke, terima kasih. Sekarang tingkat SMA. SMA agak banyak ini ya. Jericho Cihite, wilayah 1. Nadia Putri Sinaga, wilayah 1. Ferdinand Siregar, wilayah 2. Vanessa E. Simatupang, wilayah 4. Dian Christopher Sianturi, wilayah 8. Jenis Margareta Sibuea, wilayah 8. David Panjaitan, wilayah 11. Diana Mariana Sirait, wilayah 13. Yolanda S.M. Manullang, SMK, wilayah 13. Alexandro Gabe Simbolon, wilayah 16. Lydia Anastasia Manullang, wilayah 16. Rahmat. Oke, ya, menyampaikan Amang Sintua K.R. Sianipar. Ya. Ya, oke. Ya, habis ini. Ya, siap-siap. Habis ini mahasiswa ya, mahasiswa nanti saya bacakan setelah ini. Iya, Inang Sintua W.P. Purba, boru Gultom, ya. Silakan diabadikan. Ya, selanjutnya mahasiswa Rahmat Pardamean Silalahi wilayah 1, Juan Oktoni Pascal wilayah 3, Jose Johannes Simanjuntak, wilayah 3, Mario Basten Siagian, wilayah 5, Putri Larasati Siagian, wilayah 5, Ayu Nadia Sinaga, wilayah 7, Febro Valentino Panjaitan, wilayah 11, Yosafat Donika Sinaga, wilayah 12, Irnawati Elizabeth Simamora, boru 2, wilayah 12, Juan Antonio Siahaan, wilayah 16, 17, Efesus Maruli T. Situmorang, wilayah 7. Ya, ini sudah lengkap semuanya. Apabila ada yang tidak hadir, boleh Amang dan Inang Sintua Wilayah memberikan perwakilan. Ya, yang memberikan adalah Inang Sintua Romal boru Sihite. Ya. Sudah? Ya. Dari Rahmat ya, Rahmat. Baik, siap-siap, setelah ini adalah pekerja yang membantu kita sehari-hari. Kami undang siap-siap Amang Levinton Hutapea untuk memberikan kepada Satpam dan OB tali kasih yang akan kita sampaikan. Amang Sintua Levinton Hutapea, siap-siap. Iya. Baik, ya. Inilah mahasiswa-mahasiswa yang berprestasi, ya, untuk jemaat HKBP Pasar Minggu, ya. Semoga dengan adanya tali kasih memberikan semangat kepada adik-adik semua. Semangat belajar, semangat melayani, ya. Oke, silakan. Nanti setelah ini diambil foto. Baik, ya, ambil foto. Ya, setelah ini kami panggilkan untuk siap-siap, ya. Ya, foto bersama. Oke, terima kasih. Sekarang kita panggilkan Bapak Suprianto, ya, Suprianto, Bapak Trisno, Bapak Agus, Bapak Haris, Bapak Yusuf, Bapak Mulyadi. Yang menyerahkan adalah Amang Levinton Hutapea. Ya, kami panggilkan tadi, inilah Amang Inang yang setia membantu kita semuanya dalam pelayanan, yang capek-capek, yang menjaga kita siang dan malam bila ada kegiatan di gereja. Kita tepuk tangan Amang dan Inang untuk Mas Yanto dan juga tim security, ya. Setiap saat pasti kita dijaga oleh Bapak dan Ibu semua. Ya, silakan foto, Opung. Oh, belum ya? Amang Sintua KR Sianipar, Ibu Ketua, Nyonya Silitonga boru Simanjuntak, kami undang untuk foto bersama. Ya. Sobok, enggak ya? Oke, baik. Ya, silakan dengan senang hati, Mas Anto. Ada lagi? Oh, anaknya Mas Yanto ya? Ya, silakan. Baik, Amang dan Inang. Terima kasih untuk bapak-bapak. Oh, belum, anaknya Mas Anto ketinggalan. Wah, sudah tinggi besar sama dengan bapaknya. Ya, silakan ambil foto, Inang Ketua, tolong foto bersama di sini. Tunggu, tunggu sebentar, Adek. Ya, silakan. Baik. Oke, terima kasih. Sekarang tiba waktunya, kita sudah selesai dengan tali kasih. Tepuk tangan untuk Amang Inang semuanya dari wilayah 1 sampai 17 ya. Terima kasih atas kerjasamanya dan mohon maaf bila ada salah kata, salah penerimaan, atau apapun, karena kita sebagai manusia tidak sempurna, dan baiklah kita sama-sama bisa saling sukacita ya. Sekarang waktunya sudah jam 8.30. Ya, Amang Inang, kita akan mendengarkan arahan dari Pendeta Uluan, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak. Waktu dan tempat kami persilakan, Amang. Ya, bila memang Amang ada, ya, ada pekerjaan, kami minta Amang Pendeta Sitorus. Amang, silakan untuk memberikan sepatah kata dua kata untuk jemaat yang hari ini berkumpul dan menerima tali kasih. Waktu dan tempat kami persilakan, Amang. Ya, ya. Sebelumnya Amang Inang, barangkali ada yang belum dipanggil. Setelah ini kita akan panggil. Mana tahu. Ya. Mari, Amang. Ya. Ya, Amang. Ya. Bila ada yang belum dipanggil, Amang Inang boleh maju ke depan, atau nanti bisa, Amang, apa? Atau nanti bisa menghubungi panitia. Ya. Makasih, Amang. Silakan. Iya. Jadi, doa makan ma inna, Inang ate. Karena udah 8.30, biar kita bisa istirahat. Marilah kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, pada malam hari ini gereja-Mu bersukaria, bersorak-sorai, merayakan Natal Dewan Diakonia. Kiranya Tuhan yang selalu melindungi dan juga memberkati, sehingga hari demi hari bisa kami lalui dan kami semuanya dalam keadaan sehat dan bersukacita. Pada kesempatan ini kami akan menikmati makanan dan minuman. Sebelum kami makan, kiranya Tuhan berkenan memberkati makanan itu, agar dengan makanan itu kami bertambah-tambah, berlimpah-limpah kesehatan, sehingga kami bisa sehat melakukan pekerjaan-pekerjaan kami. Berkatilah ketua panitia dan jajarannya yang telah melakukan pekerjaan yang besar ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa mengucap syukur. Amin. Baik, Amang dan Inang, terima kasih. Sampai jumpa kembali. Tersedia konsumsi di selasar gereja. Bila Amang dan Inang menikmati di selasar, boleh, di luar gereja ataupun di ruang serbaguna, kami persilahkan. Ya, sampai ketemu Amang dan Inang di masa yang akan datang. Bye-bye. Terima kasih. Sehat dan selamat sampai di tempat. Kepada Amang dan Inang panitia serta pendeta dimohon untuk foto bersama. Jangan pulang dulu.